Sayang. Ish. Pegang apa tuh? Aduh, sayang, kenapa dilempar? Kenapa aku salah apa lagi? Kok main lempar-lempar segala sih? Jangan lempar-lemparin barang dong ke aku. Kenapa kamu marah banget sih sama aku? Emang aku ngapain lagi? Kenapa? Really? Oh, yakin? Are you sure about that? Aku ketinggalan belanjaannya di supermarketnya. I can explain. Okay. Aku bisa jelasin. Aku tadi waktu pas di mall lagi belanja-belanja itu barang-barang. Aku taruh dekat kursi kan. Terus aku kebelet gitu karena ada panggilan alam. Terus aku baru nyadar kalau misalnya aku ada interview gitu, jadi aku cepet-cepet naik ke mobil terus pulang dan aku lupa bawa belanjaannya. Udah, sayang, jangan marahin aku sedih nih. Tadi belanjaannya sekitar 300 ribu lebih. Udah, sayang, jangan antem-antemin aku. Maaf. Udah, sayang, jangan marah. Aduh, pasti aku marah juga kalau di situasi ini. Coba jangan marah, udah. Udah. Takut kalau baby marah. Kalau baby marah aku sedih. Dia jangan bilang gitu. Jangan bilang bodo amat. Nanti besok aku itu. I know ada sayur di sana. Cuma kan ya mungkin mereka taruh di kulkas atau gimana gitu kan. Nanti besok aku ambil ya. Udah, jangan marah-marah terus. Aku sedih kalau kamu marah-marah terus. Nanti aku nyekir, aku bakal dibunuh atau diapa. Ngemam. Ya, jangan sayang. Jangan sedih, jangan marah. Aku nanti nangis juga. Jangan. Sayang, besok aku ambil, seriusan. Aku udah belajar, aku dari kesalahan aku. Jangan dimarahin terus. Kalau aku dimarahin terus, akunya sedih nanti ya. Udah dong. Jangan marah-marah terus gitu. Akunya nanti sedih sendiri. Udah ya. Ya. Aku benerin pasti. Besok aku beliin kamu sesuatu deh. Kamu gak mau. Jadi gimana? Seriusan ya. Besok, oke? Besok I'll make sure banget. Besok aku bakal make it worth it, oke? Besok. Udah, aduh, iya, aku bego, aku bodoh, aku tolol, iya, sayang. Aku tahu. Udah, jangan marah-marahin aku lagi, udah cukup. Jadi nih aku udah ngerti kok kesalahan aku. Udah, jangan marah-marahin aku. Aku tahu kamu gak suka kalau aku gitu. Cuma aku gak suka kalau aku dimarahin terus. Udah dong, gak usah ngatain aku segala. Aku gak pernah ngatain kamu kan. Mana pernah aku ngatain kamu. Aku selalu gue tau kalau misalnya aku lagi kesel sama kamu, aku gak pernah ngatain-ngatain kamu sampai katain tolol inilah. Kamu tahu aku bego. Kamu gak perlu ngomong sopan-sopan gitu. Aku tahu. Aku tahu aku bego, tapi gak usah diulang-ulang terus. Aku tahu aku belanjanya telat. Aku tahu kalau misalnya aku harusnya gak sampai gitu. Cuma ya,
setidaknya gitu. Bingung jadinya, sayang. Pusing sendiri ya aku. Ya. Udah ya, udah. Gue yang jadi sedih ini. I just... Aku gak pengen gitu. Kalau nanti ke depannya dimarah-marahin sampai kayak gini. Bagi nanti kalau misalnya kita punya anak, aku gak bisa bayangin kalau misalnya sama sekali gak bisa. Seriusan, aku sama sekali gak bisa kalau misalnya kamu kayak gini. Nanti ke depannya kalau misalnya kita punya anak aja, I just... udah lupain. Besok aku benerin kok. Ya. Yeah. Besok I'll make sure it's right, ya. Yeah. I love you, Sam.